بنية القبول وتملك الرسول ومأمول إلى حضرة سيدنا ونبينا حبيبنا شفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته وأصحابه والتابعين من دين خصوصا إلى أرواح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد الكريم القادر حسن زمان المدني والشيخ المسعود المعروف إسماعيل العربي والشيخ محمد رسول عبد الله البنجري والشيخ المسعود المعروف إسماعيل البنجري، وثم إلى شيخنا ورب روحنا الشيخ محمد زيني بن عبد الغني، وإلى روح مشايخنا ومعلمينا والدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيران الحكم علينا، وإلى أروح جميع إخوان المسلمين والمسلمات ومنا ومنا أن الله الكريم يغشاهم بالرحمة المغفرة ويعيد علينا وعلى أزواجنا وذريتنا وغرباتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلوم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يرزقنا وأزواجنا وأولادنا وذرياتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية، ويمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل الأمراض الباطنية والظاهرية والروح الجسمانية وطول العمر إلى فوق المئة في صحة كاملة وعافية كاملة لعليك الدين والإخلاص والصديق واليقين، وليعذبنا وإياه في الدنيا والبرزخ في القيامة، ويدخلنا وإياه برحمته جنة الفردوس بغير حساب على هذه النية وعلى كل ما نبي سلف صالح إلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وآله وسلم أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد الحرف كتبت وعبد العابدين ودهر الدهير رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Alhamdulillah, bersyukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang kembali memberikan taufik hidayahnya untuk memudahkan langkah kaki kita untuk menuju majelis ilmu, untuk menuju tempat yang mulia. Mudah-mudahan Allah taala mudahkan langkah kaki kita menuju surganya. Amin ya rabbal alamin. Kita mengulang sedikit, masih di halaman 5 faslun, ini satu fasal. Wa alaika ya akhi, biasakan olehmu hai saudaraku, kata Habib Abdullah Al-Haddad, bi muraqabatillah ta'ala, dengan muraqabah kepada Allah Ta'ala, selalu merasa dilihat oleh Allah, fi harakatika, pada gerak engkau, wa sakanatika, diam engkau, wa lahwatika, dan wa khotaratika. Wa lahzatika itu yaitu apa, setiap detik, wa tarfatika, dan kedipan mata, wa khotaratika, dan hati engkau itu dilihat oleh Allah, rasa diawasi oleh Allah, wa iradatika, dan kehendak engkau, wa sairi halatika, dan seluruh keadaan engkau, wastash'ir qurbahu minka, rasakan bahwasanya Allah Ta'ala dekat daripada engkau. Jadi rasa-rasa kita ini dilihat, diawasi oleh Allah Ta'ala, sehingga kita kadawani berbuat maksiat, hati pun kadawani bergeretek yang kada bagus. Orang yang bisa merasakan muraqabah ini tergantung imannya di dalam hati. Lamun imannya tipis dalam hati, kada percaya ianya, rasa kada diawasi, rasa kada ada nang memperhati. Ketika inya sendiri, lalu inya wani menggawi maksiat. Ketika inya sorongan dalam kamar, wani inya menggawi maksiat. Ketika inya kada ada nang melihat menurutnya, lalu inya menggawi maksiat. Padahal Allah Ta'ala selalu melihat, dan sudah diajarkan mulai lagi halus bahwasanya Allah Ta'ala bersifat sama dan besar, mendengar dan melihat. Tapi karena keimanannya tipis, lalu perasaan keyakinan diawasi oleh Allah Ta'ala itu kurang. Nah, bagaimana cara mempertebal keimanan, keyakinan, yaitu dengan hadir di majelis ilmu seperti ini. Ini dikompa kembali keimanan nang bakasnya layu, nang bakasnya karing, kembali tumbuh subur hiilai. Kenapa aku semalam tuh tegawi
kemaksiatan nang kaya itu. Nah, ketika kita ingat bahwasanya melakukan kesalahan maka langsung beristighfar dan berniat kada hendak menggawi lagi. Itu berniat tegawi astagfirullah, minta ampun Allah Ta'ala langsung. Berniat kada mengulangi, sekali tegawi pulang, beristighfar pulang. Berapa kali pun kita melakukan kemaksiatan, kesalahan kepada Allah, maka langsung beristighfar. Karena apa? Kada tahu umur kita wayah apa. Lamunnya kita menunda-nunda, kena gen sesekali aja, hati-hati. Itu menunjukkan senang dengan kemaksiatan. Bila hati kita senang dengan kemaksiatan yang kita gawi atau kemaksiatan yang orang kita lihat senang, itu satu noda hitam kalau di hati kita semalam. Bila noda hitam ada di hati kita, itu nang maulah koler beribadah. Rajin dulu tulak maulidan, rajin tulak ke pengajian sekalinya, bekandur bemalas menggawe amal ibadah, sekalinya ada dosa nang inya lambat beristighfar. Harusnya apa? Jangan lambat beristighfar, segera beristighfar. Nah, kepada Allah Ta'ala, wa'lam annahu nazirun ilaika, ketahuilah bahwasanya Allah Ta'ala itu selalu melihat kepada engkau, wa muttali'un alaika, dan mengawasi ia atas engkau. La yakhfa alaihi minka khafiyah, tidak tersembunyi atas Allah Ta'ala daripada engkau sesuatu yang kecil. Di dalam hati kita pun tahu Allah Ta'ala. Makanya lamunnya hendak akali hukum Allah Ta'ala tahu mencari jalan. Kalau yang umpamanya hendak diakali, masalah zakat kah diakali, masalah yang lainnya, barang aja masalah zakat, karena di sini banyak berzakat telah bujur jadi kampung tapi rencak berzakat, ternyata zakat banih bang ya Allah, lalu diakal-akali. Allah Ta'ala tahu. Lalu kena hari kiamat napa ujar Allah Ta'ala, ujarnya nang sinang salah nih, ulun wahai Allah Ta'ala, ulun kada salah. Iya memang ikam kada salah. Nah, makanya aku kada hendak memasukkan ikam ke neraka. Aku hanya memasukkan ikam ke dalam tong. Dibuat si orang tadi dalam tong, dibuat dalam neraka. Lalu ujar Allah Ta'ala, aku kada memasukkan ikam ke neraka, tapi membuat ikam ke dalam tong. Nah, itu adalah, atau membuat tong ke dalam neraka. Nah, ya kalau diakali Allah Ta'ala juga. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dzarratin fil ardi wala fis sama. Tidak ada yang terlindung dari Tuhan engkau walaupun seberat zarrah. Zarrah itu kayak apa? Kayak tungau. Kada tahu tungau? Tengu. Nah, tengu itu bahasa Jawa. Ya Allah, bahasa kitanya tungau. Tungaunya garing 40 hari, digiling setum pulang. Artinya saking halusnya, ya Allah Ta'ala tahu. Nah, fil ardi wala fis sama, baik itu di bumi maupun di langit. Jadi bahasa Jawa ya Allah, tengu. Bahasa kita nelah pulang lakian, anang, nyelanang, binian, wedok. Jadi lanang atau anang, wedok itu binian. Jadi orang Jawa ini betakun lawan orang Banjar, orang kita nih. Itik ini lanang apa wedok jar, bingung yang mikirakan. Bisa berenang tapi kada laju jar. Nah bisa berenang orang punya lakian kabinian kayak ini nya kada bisa di bahasa Jawa. Saya pandang salah, jangan salahkan Udin ya Allah, Salahuddin ya, jangan salahkan Salahuddin. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Dan sekalipun engkau bernyaring dengan perkataan, maka bahwasanya Allah Ta'ala mengetahui apa nang di hati, nang dirahasiakan. Nang terkadang kita kayak apa, aku kadang hendak mengeluh, aku ini dimuntung. Sekalinya hati napa masih kada ridho lagi lawan Allah Ta'ala, masih sangkal lagi lawan Allah Ta'ala. Sedangkan mulai lagi halus dilajari keimanan yang terakhir, percaya qada dan qadarnya, keputusan Allah dan takdir Allah ini bang sudah nang terjadi sesuai dengan janji ulun nang tadi, nang ulun padahi bahwasanya malam ini ada membahas tema yaitu napa resep hidup tenang, resep hidup sehat zahir batin. Nah ini ngalih pian, lamun resep maulah acan rencak aja pian sudah. Amun resep mau olah ayam panggang tahu aja, tapi resep hidup sehat, hidup tenang ningalih cariannya.
Nah ya kalau lamun kada duduk di majelis ilmu kayak ini kadanya tahu bang, makanya duduk di majelis ilmu, ilmunya manfaat, insya Allah ketenangan hidup nang didapat. Nah ada 10 macam ketenangan hidup nang didapat. Pertama napa? At-tawakkuf anis syakwa, berhenti mengeluh. Kenapa le aku nang kayak ini? Kenapa le aku kayak ini? Nah kenapa atau berandai-andai, andainya aku kayak ini kayak ini. Nah lamunnya masih nang kaya itu, maka sulit untuk mendapatkan kebahagiaan hidup. Jadi ampih at-tawakkuf anis syakwa, berhenti mengeluh, apalagi ma'adu-adunya, mengeluhnya di media sosial, menulis status bahalai nasib bener hari ini, kada kolehan banih umpamanya, atau sakit bener dan sebagainya. Kada perlu orang lain tuh tahu tentang kesusahan kita. Nang orang lain tahu itu, kita tuh nyaman terus. Baju nang larang, walaupun kada larang-larang amat, amat ja kada larang. Artinya kata bagus pakaian, selawar nang bagus, kada jurang untuk baju elit, dompet sulit. Nah, artinya apa? Bajunya harat, tapi dompetnya sulit. Artinya kada sing duitan, orang kada tahu. Baju orang lah guru salam itu kopiahnya larang dinanya pang dalah aja bajunya larang ya orang mengira kada tahu pang kada berdompet-dompetan namanya kan, artinya orang mengira berduit, lalu karena orang mengira berduit akhirnya kabul jadi sugihan. Itu kita disuruh nang berpakaian bagus-bagus gitu. Jadi kita di innallaha jamil yuhibbul jamal, disuruh pakaian bagus. Jangan sampai kelihatan orang tuh kita miskin melarat sakit. Bah orang berduit banget gurunya gini kabul. Atau masih anu tuh pindah agak mana baju lalu berduit banget kalau berapa ikong nang mender kabul. Ini orang nggak berduit tapi kisah kada duit mah kasihannya lagi itu bari masuk kasing duitan kabul kada sing duitan. Himung bila dipadahkan kategori miskin tuh himung hati-hati. Ndajar kada berduitnya ndak masuk kategori miskin, ndajar layak mendapatkan bantuan, ndajar. Hati-hati kalau pindah kabul. Jadi agama Islam yang menyuruh pakaian bagus tuh napa? Supaya orang menilai sangka baik orang tuh nah. Anggapan orang tuh jadi doa. Itu adalah jadi bagus aja nang pakaian terbagus. Kada pernah mengeluh orang, ndaja kada pernah mendengar sidin kesulitan duit. Karena memang kada pernah makan duit. Artinya kada pernah mengeluh ini ngeluh itu, dia santai aja. Tenang banget hidupnya, nyaman banget. Kabul. Makanya jangan mengeluh inilah itulah, pancilah bungkas emberlah rabit, macam-macam. Mengeluh macam sudah ampih. Kalau hendak hidup nyaman, hidup sehat, at-tawakkuf anis syakwa, berhenti mengeluh. Yang kedua apa? Umhul madi tamaman, hapus masa lalu seutuhnya, jangan seanangnya. Habis masa lalu jangan lagi diingat-ingat. Aku bahari ini mengganang, bahari aku duit kada kayak saya mau menyakiti kepala jangan itu. Bahari itu kada kau dikisahkan lagi, bahari aku binian mana jalan menku tawai sekali aja langsung itu bahari ini bang apa gigi sebelah sudah terpacul. Udah jangan lagi itu menyakiti pikiran, nikah hendak hidup sehat, kada usah lagi dikenang-kenang, apalagi urusan dosa jangan dikuya-kuya. Kalau Allah Ta'ala sudah menutupi dosa kita, jangan lagi dikuya-kuya, berdiam sudah. Allah Ta'ala tuh maha as-sattar, maha menutup. Bukti Allah maha menutup, kita ini membawa nangrigat dalam parut, kotoran dalam parut, tapi karena sifat Allah as-sattar ditutup pakai Allah Ta'ala, kada keciuman baunya. Coba menyetak keluar keciuman baunya. Tapi Allah Ta'ala maha baik, maha adil, maha menutupi itu, tapi jangan dibuka-buka lagi, kecuali itu menjadikan pelajaran bagi orang. Aku tahu kerja sudah begawing itu, ini efeknya ayuhan mengesahkan. Tapi lah mencagar menguya dosa nang itu aja, kasihan orang nang mendengar pula. Dan Allah Ta'ala sudah menutupkan, kenapa diungkai-ungkai pulang bahari aku ini kada jadi apa-apa juga sudah. Allah Ta'ala menghapuskan. Orang yang rajin membaca salawat, dosanya Allah Ta'ala hapuskan. Kenapa lamun dosa dihapuskan? Anak keturunannya kada menuruti lagi gawiannya.
Orang baca selawat tujar anak nakal itu kalau abahnya juga bahari nakal benar aja. Karena kurang selawat. Coba banyakin baca selawat jadi masa lalu itu terhapus dengan selawat, lalu anak keturunan ini kada kawa menurut ini sudah rencak ulun bulik-bulikin. Apalagi di bulan Maulid ini harus memperbanyak sebagai ungkapan rasa syukur. Jangan sampai kita mengadakan maulid di sini, maulid di sini, maulid di sini. Tujuannya hanya bermakanan aja, dudukan makanan sudah kada itu. Tujuannya mengevaluasi. Maka pulang mengevaluasi jadi ini lah, itu menilai diri kita. Inggan mana sudah kita berterima kasih lawan Rasulullah, inggan mana sudah kita nang bepadah cinta lawan Rasulullah. Bepadah cinta seberapa banyak sudah mengamalkan sunnah, seberapa rencak sudah mengucapkan salawat sebagai bentuk terima kasih lawan Rasulullah. Kalau gurih makanannya bang diunting ya, nah itu kada apa juga bang, dalah kada salah tuh. Tapi nang utamanya tetap membuktikan cinta kepada Rasul. Artinya ada pemakanan kah kada kah. Kalau itu urusan agama Allah bantui. Kalau itu urusan agama Allah, agama Rasulullah bantui. Kayak apa membantuinya? Ulun tenaga gen berjalan gen gual-gual aja duit, tapi ada juga kayak pembantu datang hadir meski ini termasuk membantu. Lamun pian kada ada yang datang di sini nah. Sorongan jauh siapa nah ulun pendiri jadi orang kegilaan benar ya Allah. Nah, pian datang ini termasuk membantu. Nah, ya kalau masalah makan ulang. Makan itu kenapa disuruh sedikit? Kenapa? Supaya jangan pemalas ibadah. Kalau kebanyakan makan, asar tadi lalu rasa mengantuk kayak lalu ya parut kanyang. Ibadah kada nyaman. Jadi makan itu disuruh sedikit pian nih gore lamak awak bati gencang makan karena hadang dulu. Itu. Jadi kita ini disuruh sedikit makan. Nabi itu kayak apa? Kadar Nabi makan tuh kayak apa? Pas lapar makan Nabi. Sebelum merasa kenyang hampir sudah. Itu ukuran Nabi. Jadi disuruh sedikit kecuali dua hal. Disuruh banyak makan kita. Pertama, kita menjamu orang, memberi orang makan, mengundang orang makan. Kita jadi sahibul bait. Ulun mundang pian makan. Nang si ampun rumah bagus tuh belambat-lambat makan. Dan banyaki makannya. Kenapa? Banyak benar si Din makan nang ampun rumahnya. Lalu si tamu ini kada segan nak bertambah. Jat, kayak itu Guru Husin Qadri, makanya ujar Guru Anang Sarani, tidak ada yang mengalahkan akhlaknya Anang dari sekarang sampai akan datang. Anang tuh Husin Qadri maksudnya karena mengiau Anang juga. Akhlak Guru Husin Qadri ya Pak, makan tuh galai sidin supaya orang nang tamu ini puas makannya, kada gerasah gurusuh. Ini ampun rumah sudah sedikit makannya lakas pulang. Lembah itu kasihnya makan lambatnya. Orang teman sudah mata ke hidung menyuapnya ya lah. Jadi bila kita jadi ampun rumah bagus banyak makan. Dan yang kedua disuruh banyak makan yaitu ketika kita menerima jamuan orang. Nah, sinang diundang pun bagus juga banyak makan. Napa himung? Ketujuh pang sidin masakan aku jarna lamun sedikit makan juga ketujuh masakan macam-macam. Nah, jadi bagus banyak makan, senang orang. Di banyak makan himung. Alhamdulillah himung benar aku banyak sidin makan sok ketujuh makanan aku. Nah, karena ulun diundang banyak orang, maka otomatis ulun banyak makan. Nah, maka dari itu lamak awak. Nah, itu tah angsulannya dulu ya kalau. Nah, tapi diingat juga, Pang, ya kalau nyada juga nang pemanisnya makanan aja. Ayo aja mau dipaksa aja. Urung pemanisnya aja. Kalau pemanis ini salah juga pulang dah. Nah, itu. Jadi yang kedua resep hidup sehat yaitu lupakan masalah, tinggalkan masalah. Jangan berpikir aku dulu maksiat asalnya kata kau meninggalkan kata. Bilanya kita sudah berniat meninggalkan kemaksiatan tersebut, Allah Ta'ala bantu kita. Bahkan orang nang berdosa ini, nang bakas nang pemabuk ini, bakas menjadi bertaubat luar biasa, itu nang disayangi Allah Ta'ala benar. Pas mati pula, inya bertaubat nih, inya maksiat nih.
Pas nampak mati habis ya dosanya. At-taib minadz-dzambi kaman la dzambalah. Orang nang bertaubat daripada dosa habis dosanya seperti tidak ada dosa. Itu nang dalam kitab Durratun Nasihin, itu dalam kitab Irsyadul Ibad nang kisahnya orang neh maksiat aja gawiannya. Pas di bulan Maulid mengadakan di para qodahnya itu bermaulidan kehimungannya. Bah malam ini bermaulidan menyambut kelahirannya Nabi, lalu inya bebersih-bersih, pakaian yang bagus. Bah aku ampih dah, bertobat ya aku, ampih aku bermaksiat, ampih aku mabuk, ampih aku nakal, ampih aku zalim. Bertobatnya umpat hadirnya. Sekalinya ada lawas lembah hadir tadi meninggalnya, dosanya habis meninggal napa pada masuk surga. Kawannya nang bermimpi kayak apa kabar ikam di sana? Aku ini bermaksiat, tapi karena aku kehimungan waktu menyambut kelahiran Nabi, bulan kelahiran Nabi, dosa aku habis. Bertobat, orang bertobat habis dosanya, menyambut pulang bulan kelahiran Nabi pada surga lalu. Alhamdulillah, ini pulang kada semua orang nang beruntung kayak ini. Kenapanya kau beruntung? Beruntung karenanya dosa aja, nang kau nang dosa aja tuh negaunya maksiat aja. Ini masih ada kesempatan untuk kawat bulik tuh nah. Karena mabuk masih kawa bulik. Zalim, nakal lah masih kawal minta maaf. Nang ngalih itu apabila temusuhi orang wali atau orang alim. Ngalih benar dah. Bila temusuhi orang alim, orang wali, kenapa? Luhumul ulama sumumun. Dagingnya ulama beracun. Ada yang mengatakan masmumun, beracun. Iya nang apa matinya suul khatimah, sungsal hidupnya. Kenapa? Temusuhi orang yang dikasih Allah Ta'ala. Man adali waliyan faqad adzantu bil harbi. Siapa yang memusuhi orang yang aku kasih, ini berperang lawan aku, bermusuh lawan aku. Bahasa apa nang kau melawani Allah Ta'ala? Musuh Allah Ta'ala, iya langsung salah hidupnya, sakit hidupnya, matinya kada behiman. Artinya munnya orang jahat tuh masih ada aja kesempatan kesannya baik. Apalagi di bulan Maulid inya baca selawat. Keutamaan yang paling besar daripada membaca selawat napa yo? Keutamaan orang ketujuh Maulidan nah. Orang ketujuh baca selawat, keutamaan hasil daripada yang inya dapat napa? Yaitu seluruh tubuhnya zahir dan batin mengikuti Rasulullah. Mengikuti Rasul itu yang paling besar. Jadinya bakasnya napa? Kada ketapi ketujuh ke pengajian, limbah baca selawat ketujuhnya pengajian. Biasanya guring bebarang aja, tapi mbah sudah baca selawat ini asalnya sunat bang kayak ini aku belajar sebelah kanan umering. Nah ingat pulang napa makan dengan tangan kanan, bismillah masuk WC batis kiri. Padahal dulu mana tuh perhatikan. Tapi karena membaca selawat tubuhnya diarahkan kepada hal-hal yang baik. Nah jadi orang nang baca selawat kada rugi habis saya kisah. Kada rugi, apalagi bubuhan binian lah. Bubuhan binian nang waktu haid datang bulan kada kalau bacaan ada salahnya memperbanyak membaca selawat dan berniat dalam hati. Ini binian bagi binian, bilanya datang bulan berniat aku ini kada sembahyang, niat menjalankan perintah Allah. Nang manangati sembahyang itu siapa? Allah Ta'ala. Karena binian haid kada boleh sembah. Pian berniat dalam hati menjalankan perintah larangan Allah Ta'ala tadi, dapat pahala pian. Lamunnya ada ilmu nyaman lo tahu padahal ini kada sembahyang dapat pahala sama tia haid ini menuntut ilmu waktu haid dapat pahala ini kada menuntut ilmu waktu haid nganga arti nganga itu kan apa biasa ada ini haid haid ini aku kada sembahyang ini karena melaksanakan perintah Allah Ta'ala dilarang perempuan haid untuk salat aku laksanakan itu pahala Jadi lamunnya ada ilmu nyaman nang digawi kada salah. Nah, yang berikutnya lagi husnudzan wal yakin. Ini diingatkan ingat juga kalah minggu bulan tadi ingat juga lah pelajaran bulan tadi. Nah, yang pertama tadi berhenti mengeluh. Yang kedua tinggalkan masa lalu. Yang ketiga husnudzan wal yakin. Baik sangka dan selalu yakin. Bila berdoa yakin kabul. Nah, jangan yakin, wah apa kabulnya. Nabi Nuh 40 tahun berdoa. Nang wali-wali ada nang tahunan hanya kabulnya. Kita nang melakukan maksiat nak situ sini kabulnya lah. Nah, jadi ketika berdoa tuh yakin
yakin kabul. Nah jadi yang ketiga husnudzon, selalu berbaik sangka, kada pernah rugi baik sangka, kada pernah rugi. Kan kisah bulan tadi kan rasanya ya lo kisahkan di sini kisah orang perampok, segerombolan perampok, sekelompok perampok, malam sudah hari kuyuhan untung merampok siang, kada dapat rumah, ada rumah acil lan panang cil suanang ulun empat singgahlah wadah pian. Kami ini kuyuhan berperang di jalan Allah. Kami ini adalah orang yang berjihad. Wah, acil panang ini kehimungan. Oh, ini orang yang berperang, ini orang yang berjihad. Ayo pian masuk. Oh, bah, ini padahal perampok. Nah, berarti perampok nanti dihormati benar, dijamu, diberi makan, guring nyaman, mandi nyaman, nyaman mana perampok dilayani Allah. Nang ini apa? Oh, orang luar biasa jampun rumah ini. Malam guring, siang sudah. Nah, kita melanjutkan perjalanan. Panang, Acil, terima kasih atas jamuannya. Sekarang kami akan melanjutkan berjuang di jalan Allah, berjihad di jalan Allah. Kami akan berperang lagi. Nah, lah tulakan kami. Wah, padahal tulak merampok nih. Tulakan merampok siang harinya. Mbah itu malam pulang hari kada dapat pulang rumah singgah, babulik pulang ke rumah asal. Panang, Acil, ulun malam pulang lah. Wah, Acil himung benar, aku lah kasih masukan sini. Oh, orang berjihad bisa bilah bang. Di rumah Acil lan Panang tadi ada kananakan, batisnya lumpuh kada kau berjalan. Di rumah tuh, sekalinya limbah datang kedua tadi. Dengan datang kedua tadi kenanakan itu kawa buka berjalan sehat bingungnya. Jadi dia perampok Cil, ini kenanakan yang semalam kada kau berjalan tuh kalau akan banyak kau berjalan. Nah itu pang ulun senang ngalon pian gini, bingung perampok kenapa senang dia perampok gini. Nah kan ulun menjamu pian memberi pian makan minum, kada habis ada pian kada habis minuman pian tuh. Nah ulun bawa ke dapur, ulun kasayakan lon anak ulun. Nah, nak mudahan berkat orang nang berjuang di jalan Allah batis ikam kau berjalan nak tengah-nganga perampoknya. Tambahan aja bang gitu ya. Kau berjalan ham luar biasa biar gini. Perampok aja orang nak. Luar biasa. Di situ perampok tadi diberi taufik hidayah oleh Allah, sadarnya. Jadi aja perampok sebenarnya Cile kada masalah ulun, tapi lantaran pian baik sangka lawan ulun, yakin pian bahwa ulun ini orang bisa billah, akhirnya baik anak pian tuh lantaran baik sangkanya pian lawan ulun. Lalu nyebepender kepala perampok itu nah kalaunya ya Acil ini berbaik sangka Allah Ta'ala kabulkan, maka kita berbaik sangka bahwasanya kita kawa mencari duit nang halal kalau sama merampok lagi, taubat berataan. Ya kalau jadi napa kada rugi orang nang baik sangka. Jadi sama adalah minta banyu umpamanya lawan guru. Lamunnya kada percaya, ada apa Tapi lamunnya percaya, biar lawan siapa kah percayanya, insya Allah tak karena baik sangkanya itu dipandang Allah Ta'ala. Sama orang ini bilanya berjalan kemana-mana aja, naik mobil, naik motor pasti pusing. Supaya jangan pusing, minum antimo. Jadi jarang menggawe kawan, dah ada kawan namanya kada ba antimo, ada antimo, ada aja antimo sebagiannya nah. Ayo buat teh kena hendak pas peparak berangkat, hanya dikinom. Buat teh dalam kantong pas parak berangkat. Ayo tulakan minum antimo tak minum. Di perjalanan kada mau aman. Kenapa mau kada? Alhamdulillah kada pangjar. Kada mau aman. Jadi minum antimo tadi aja. Dah pas hendak baudo, mandak HP calok-calok, sekalinya antimonya ada aja lagi di kantong. Kenapa sekalinya kima baju untuk minum. Jadi kima antimonya ada aja, kima baju hilang di sini. Nggak ada kinum, tapi napa kada mau dia. Nah, napa yuk baik sangka habis kisah asal baik sangka. Oh berarti karena gure ulun tuh ada pemabok situ, ulun mintai banyu bang ulunnya. Nah lu putam. Nang baik sangka ini nang zohir ini nah kita kada melihat gitu nang baik sangka. Lamun kelakuannya maksiat jelas sudahnya mabuk berjudi itu kada kau baik sangka lagi sudah tapi hati napa jangan ridho laninya, untung jangan menyambati sudah berdoa mudahannya dapat taufik hidayah.
Itu aja lagi, jangan debek sangka jauhnya. Mungkin ini salah kinum aja kalau tahajud. Dikiranya banyak putih, padahal napa mabuk salah. Karena kalau itu memang sudah kelakuannya jahat. Kenapa kita harus kayak itu yuk? Supaya karena bisa memberikan efek jerah. Salah satu memberikan dari efek jerah yaitu bila berzakat jangan dikenai, jangan diberi. Orang fasik makruh diberi zakat. Jarainya nang dibari itu siapa nih nah? Nang ketujuh bermaulitan, nang ketujuh ke pengajian, nang ketujuh sembahyang itu nang dibari. Kenapa gitu nang dibari zakat? Supaya lamun inya duitnya tadi atau barasnya tadi dimakannya jadi tenaga, jadi kekuatan, berpahala. Kalau nang pahalanya tadi umpat juga nang bari zakat tadi kena juga nya. Itu telah. Yang berikutnya lagi untuk resep hidup tenang, hidup sehat yang keempat, ilzam azkar sabah wal masa. Biasakan bacaan waktu subuh dan sore. Biasakan. Jangan hendak berharap hidup tenang lamun Allah Ta'alanya kada diganang. Jangan mengharap tenang kalau Allah Ta'ala kada diganang, kada bebacaan. Di mana apalagi sembahyang kada. As-shalah imaduddin, salat ada tihangna agama. Lamun sudah urusan sembahyangnya asal-asalan, hati juga gawean lain asal-asalan. Lamun sembahyangnya kada karuan tampuh, pasti nang ibadah nang lainnya kada karuan tampuh juga. Karena dipadahkan Nabi salat itu imaduddin, tihangna agama. Jadi lamun orang bepadah nelah kada sing sembahyangan, ini sudah hati ingat Allah Ta'ala keramputnya. Karena bilanya kada sembahyang pasti roboh agama tuh karena kada betihang. Jadi mengeramput inya lamun ingat lawan Tuhan, mengeramput inya lamun rajin puasa. Aku nijar bujur ya kada penyembahyang tapi puasa rajin Senin Kamis ngeramput kiba jadi hebian. Ada harapan. Ada harapan. Gawian itu pasti salah karena apa? Sembahyangnya ini kada beres. Sedangkan di sembahyang mengumpul berataan rukun Islam. Pertama rukun Islam mengucap 2 kalimat syahadat. Ada kalau di tahiyat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Yang kedua salat. Yang ketiga puasa. Orang sembahyang bolehkah makan gogodoh? Kan boleh. Bolehkah minum setruk? Kan boleh. Jadi persyaratan sembahyang itu puasa dulu. Limbah itu lagi berzakat. Mana zakatnya aja? Nukar baju tuh kalau lah kada pakai duit. Nukar mukena kalau lah kada pakai duit kalau ada biaya yang dikeluarkan. Terus lagi haji, kenapa? Orang sembahyang menghadap kemana? Ke Baitullah, ke Ka'bah. Orang berhaji napa nang dituju? Ka'bah juga Baitullah. Ya, rumah rukun Islam ada di sembahyang. Jadi lamun orang kada sembahyang, kada harapan kawan yang lainnya beres. Jadi ilzam azkar as-sabah, rutinkan bacaan subuh. Minimal benar pian adalah bacaan istighfar atau selawat hanya turun ke padang. Ada nang jangan yasin kah dulu. Biasakan supaya ada juga tuh mengganang Allah Ta'alanya supaya hidup itu tenang. Nah ngaran subuh itu, ngaran subuh mulai tengah malam 4 jam 12 tuh nah. Terus sampai zuhur tuh waktu subuh tuh. Pembahagiannya 24 jam bagi 2, 12 jam kalau. Nah mulai jam 1 tengah malam tuh sampai kena siang. Jadi jam 8, jam 9 mungkin ada sempat waktu itu bacaan jam 10 ke jam 11 ke bacaan. Nah waktu sore mulai jam 12 siang lewat sampai kena tengah malam nih masih masuk sore lagi. Jadi dibiasakan ada pembacaan. Orang hendak kenyang tapi kada makan maulah. Ada harapan orang hendak sehat tapi kada berobat, kada harapan. Orang hendak sehat berobat dulu, orang hendak tenang nih berzikir ini. Nah itu. Yang kelima resep hidup sehat, hidup tenang. Ingat juga sudah pertama tadi apa tadi? Ingat lagi belum guru ya, sebeli orang sudah untung malah mulik-muliki. Yang kelima, napa ar-ridha wal qabul. Ridha dan qabul, mau menerima sudah kayak ini, Pak. Keadaan aku sabar ya. Sabar kayak ini, Bang, sudah ekonomiku. Kayak ini, Bang, sudah keadaanku, ridha dan menerima. Arti ridha ini kayak apa? Muntung ini kada mengeluh. Tapi usaha jalan juga. Sabar atas penyakit, usaha jalan. Anda sabar, jangan ridho aja tapi kada usaha, salah ngarannya.
Unda ridho aja, Unda menerima aja, tapi kada bobat salah. Jadi ngaran ridho lawan qabul menerima itu muntung nih nah kada menggerutu bahasa ridho. Nya kan bala musibah nih. Bala musibah ada nanggasan apa? Begasan memang bala lawan inya, siksaan lawan inya, ada musibah itu sebagai siksaan lawan inya, ada sebagai kiparat lawan inya, ada sebagai mengangkat derajat laninya. Nah, kayak apa itu membedakannya guru Jan? Nih misalnya nih orang ada ditimpa masalah musibah, baik inya berpenyakit kah, baik inya ekonominya kah, atau lain sebagainya, apa aja tuh. Cara menilainya ini masing-masing. Kada usah menilai orang. Bilanya adalah orang tertimpa musibah, napa ya umpamanya gugur berkendaraan, sakit batis, menggurunumnya pemamai. Memor benar, oh, bah sambat macam-macam tuh bang, nang kada bagus disambatinya lah macam-macam menggurunum, mamai-mamai, sampai ibadah sembahyang kada kawal lagi tegawi, muntung mamai aja, bini lambat mengambil kanjang mana gang tuli ketelingat aja, no, mamai aja, kada ridho, kada sabar atas musibah, berarti musibah tersebut siksaan loninya. Nah, itu tergantung nang menerima aja. Misalnya seorang nih garing lalu mamai aja, hamuk aja, gelisah aja, berarti itu siksaan tuh musibah tuh garing tuh. Tapi lamun kayak ini bang, untungnya berdiam aja inya, ridho aja, senang aja inya, berdiam sabar aja kayak ini, sabarnya doakan mudahan aku sabar aja mbah ini bang garing ini dan sebagainya. Kadang mengurung-urung sembahyang kau aja masih kadang meninggalkan amal ibadah, berarti musibah itu bukan siksaan laninya, tetapi menghapus dosa laninya. Nah, dosanya habis, kenapa? Karenanya sabar, itu jam menilai orang. Habis dosanya, karena ada lagi dosanya, karenanya kau menerima, kadang mengurungnya sudah ya. Buktinya ridho menerima tadi, ya, amal ibadah kada tertinggal. Amal ibadah kada tertinggalnya. Lamun amal ibadah apalagi sembahyang tadi telah itu seberatan runtuh lalu tuh. Lamun orang nih kada sembahyang garing kah nampakah umpamanya masalah ekonomi kena ampi sudah sembahyang atau berdiamnya kada sembahyang lagi, itu ceger hancur lalu dah. Makanya orang mengguna-guna menyantet itu nang lamun yang alih banget disantet nih, nang pertama kali diserang itu batis asebaran cara sebangkak lain sebagainya supaya ngalih baudu, ngalih sembahyang. Nah, lamun sudah kada wudu, kada sembahyang, limpah selesai yang sudah dibantainya atau nyamannya mah haru sembahyang kada. Nabi madahkan as-shalah imaduddin, sembahyang tu tihang agama. Mun selama sembahyang lucut memang mengganggu. Tapi belum lamunnya kada sembahyang 100 ikung tah guru nang bolanga godol kayak tangguy meniup membacai tapi kada sembahyang lucut. Sampai gigi palsu guru itu terpacul, mau terabang mau gimana? Kada mau, iya kada sembahyang. Itu bila harus sembahyang selesai dah urusan. Nah, jadi sembahyang nih yang paling penting. Jadi daerah sini, daerah nang apa ngarannya nih diincar oleh bubuhan nang sasat-sasat tuh. Banyaknya mounting kayak ini karena kita ini nampak ya pertama koler tuh nah ilmu tuh sibuk lalu urusan dunia aja, lalu kosong isi. Lalu bila ada mendengar masalah kada sembahyang laju benar, padahal tuh hancur kehidupan kita. Lihat aja orang yang mengaji-ngaji kayak itu kadang-kadang dua laki bininya berkelahian. Na'udzubillahi min dzalik. Yang keenam, resep hidup sehat, hidup tenang ialah ihtamma binafsik, peduli dengan diri atau memahami dengan diri. Ninah aku umpamanya sanggupnya begawi setengah hari aja, kada usah dipaksakan seharian. Sanggupnya napa begawi seharian, jangan dipaksakan sampai malam. Kita nang paham, oh ini pinanya bener aku. Jangan dipaksakan. Ada jargasan anak bini gue aja lebih hemat becari ini. Tahu jadi diri kada sanggup nih dilampaui lebih daripada batas maksimal. Tak kumpul harta, banyak kayak harta nih rajin, cangkal bang. Sakalinya napa garing mbah harta nang si banyak kan gasan anak lah kada gasannya bohong ongkos garing sakalinya kan kada nikmatnya. Padahal napa ya tadi peduli dengan lamunnya kita nih kada memperdulikan diri kita jadi makin orang bapak jodoh ursinya nyari
Nah, lamunnya kita sendiri kadang memperdulikan diri kita itu sudah tahu enggak mana batas maksimal kita tuh. Nang kemampuan kita begawi dan lain sebagainya. Berhimat-himat sampai ke malam-malam di padang situ aja. Gering, duit nang sing banyakan tadi, bawa ongkos saja lagi. Habis gunung runtuh, sudah harta habis. Napa? Pada melarat lagi hidup. Makanya tadi ihtamma binafsi, peduli dengan sendiri, kita pahami diri kita. Jangan memaksakan lebih dari kemampuan. Kalau binian apa ya biasanya nih, laki penghasilannya kada seberapa, dipaksakan nukar baju nang larang, dalas bahutang. Nah makanya lamun bini-binian kayak ini bahaya benar. Bahaya. Kenapa? Itu bisa mengulah lakinya begawi nang kada bagus. Bahaya laki nang kayak ini kada mungkin dia aku bahi-bahimat kada mungkin. Lalu berpikir melalar tanah orang. Lalu napa begawi nang kada bagus tuh aja. Nang pejabat-pejabat nang itu lantaran bininya ini menuntut tuntutan nang kayak itu. Karena apa? Nang si bini ini kada solehah, kada sabar di dunia. Coba sabar kayak itu pang laki sudah maksimal bercari begawi. Memang 30.000 bang, kayak itu bang sudah behimat lain guling-guling kayak ambatar. Laki nih guling-guling kayak ambatar. Tahu lah ambatar. Lu kada tahu juga nyambat benar ya. Maka ada bercari, oh itu salah lakinya. Ini sudah maksimal, kolehan 30. Kada apa ya? Itu jual nang bini enggih kada apa-apa. Bahkan binian bahar itu menolakkan laki begawi. Abahnya parut ngini, tahan aja abahnya lapar di dunia, tapi kan awak ini kada tahan merasakan panasnya neraka. Itu ya. Lalu himungnya nang laki ini bercari bihimat. Nah, umumnya si ini aja kolehan 30. Gih kada apa-apa abahnya himung. Ada ini kolehan 30.000 aja. Mayu kemana ini? Umamai pulang lalu yang menulis di status. Kada bulik dicari, bulik disari. Lalu kawannya pulang membalas. Kada bulik dicari. Kadanya bang. Kenapa? Ya kada bulik dicari. Paling-paling belum jadinya. Ada ini. Bulik disariki gitu nah, bulik disariki bini. Jadi bulik disariki, kada bulik dikira babini. Nah, jadi serba salah juga pulang menjadi ya perlu benar mengarang istisoleh penopang. Ya tadi sekolahan almar atau sari imaduddin. Mun sudah bininya nang kadari itu menuntut apa tadi mamai-mamai berapa puluh tahun sudah kita kawin, kada pernah sangkut piring sebutingnya kada sangkutnya teh kada gantungannya. Artinya apa yo perlu berilmu adalah. Nah itu guru jar kayak apa yulah ulun kayak itu pang mengalami perbanyak doa Rabbana hablana min azwajina, berdoa mudahan jadi solehah jakanya bini lah nang bini pang belum ulun je guru behimat laki guling-gulingnya jadi tilam. Itu berdoa juga Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina supaya diberi pasangan yang solehah. Nang balum pang berdoa supaya dapat, nang ada supaya nang ada ini berubah. Sambil didoakan namun kita kada mendoakan kayak panak kabul. Jakanya orang bahasa orang lamun sorong kada bepadah minta oh ya apa dibari orang. Jadi bepadah lo minta hatinya berdoa, jangan mengeluh bahlah aja. Lakiku kayak ini atau biniku kayak mengeluh aja berdoanya kan. Nah berdoa ini dulu yang penting kabulnya ya Pak yakin aja kabul. Nah itu yang ketujuh masa beli orang bang sudah tanggung pang kada dituntungkan lah. Ayo biar dia sebulan sekali juga. Nah, mudah-mudahan buat ben kada dulak ya Allah. Kalau jar gurunya gemoy ya. Kalau gemoy ya ini kan anak aja gemoy udah tahu juga. Bahasa bahari lamak gitu gemoy itu. Gemoy nah itu. Nang ketujuh napa? Yaitu al-marunah. Fleksibel, kada mempersulit diri sendiri. Jakanya baju nang ini pang sudah nah baju nang ada kada nang memaksakan tadi. Kada maksakan kehendak. Nah, jakanya makanan itu pang nang ada kada nang bengalih-ngalih. Ini masakan apa gini aja hakon aja apa no mau ini itu mempersulit diri sendiri banyak lah nang mempersulit diri sendiri umpamanya sorong acaraan kada kau gonol hendak memaksakan acara gonol di rumah itu juga tuh ada di kampung lain itu juga pulang napa acaraan ada nang di lainnya lah harus tanggal ini jar bahaulan ujar lain kada kawa aku kada kau datang.
Nah, umpamanya aturannya kada mesti harus mentok tanggal berapa, umpamanya meninggal harus tanggal itu, kada mesti juga, fleksibel aja, kada usah memaksakan diri. Nah, seapa mampunya kita aja, napa aja itulah fleksibel aja, praktis. Nah, itu kenapa hidup sehat, hidup nyaman, hidup tenang. Lamun kita memaksakan diri tadi, mempersulit diri sendiri, mengalihi diri sorong, apalagi bersemboyan. Semboyannya apa? Selagi bisa dipersulit, buat apa dipermudah? Nah, itu paling orang selagi bisa dipermudah, buat apa dipersulit? Jadi palingnya selagi bisa dipersulit, buat apa dipermudah? Jadi ngalih benar atau lah? Dia itu bang tadi harus fleksibel. Yang ke-8, ibta'id anil qalaq, jauhi kegalauan. Kegalauan itu apa nang maulah pikiran ni maulah pikiran pusing. Jakanya maulah kegalauan ini apa beri contohan. Bila melihat statusnya gini, kawan gini, pusang hati. Kenapa? Bajunya bagus benar jajabuan binian adalah. Jakanya lakian adalah bojar inya tarus nang berjalanan, pusang hati. Nah, sorong jumbo ke status orang. Karena begarang dibuka, lamun cagaran maulah hati kita rusak, hati kita galau, kan usah dibuka, blokir kalau perlu. Kalau kita ini ketujuh mencari penyakit diri sendiri, tahu aja tuh bilanya sorong melihat inya lalu sakit hati, sedih, jangan bitihi. Sama aja tuh lah, jangan mencari informasi nang mulah hati kita sakit. Ada nih betakun kepenya jar menderendak di sana, ih nyawa jadi pendernya ini nom ya kalau tuh jar, iya juga nang betakun. Orang jangan hendak tahu, berdiam aja. Jar si anu tuh, sudah jangan dikesahkan, jangan diam aja. Kenapa? Supaya pertama kita kada galau. Yang kedua kita baik terus tuh ininya, karena kita kada tahu napa nang inya sambat tilon kita kada tahu. Jadi bagus terus nih. Ada nih napa dicari-cari napa jar semalam tuh ada kebuhan yang ngoyo londak. Di sini macam-macam ada mau galau pikiran. Nah, itu yang ke-9, at-tahakkum bil afkar, bisa mengendalikan pikiran. Bila kada bisa mengendalikan pikiran, sakit benar hidup. Ada orang datang minta banyak, kenapa lu udah kau guring ya 2 hari 2 malam? Kenapa? Bila hendak telah perasa ada nang muka lawang. Bila hendak lupa jam asa ada nang muka jendela, berapa miliar gerang duit pian orang nih. Duit berapa miliar gerang jadi kada tenang mana hidup. Inya mah andak duit nih dalam hati, duit tinggal tangan aja. Dunia itu kada usah dipikirkan berhemat-hemat. Nah, itulah supaya apa pikiran ini kau dikendalikan. Atau ada orang yang kada kau mengendalikan pikiran apa yuk? Contohnya nih, melihat sinetron. Nang lakinya itu selingkuh, melihat sinetron merawat sudah bini ini berkacak pinggang, datang laki selingkuh hanya aja. Nah, aja laki nasib lalu ini datang begawe dibadahkan selingkuh gara-gara napa nonton sinetron. Itu ngarannya kada kau mengendalikan pikiran. Bilanya melihat apa misalnya di HP, siapa binian tuh aja. Siapa nang pusing? Sorong juga nang pusing. Makanya kendalikan baik sangka aja. Nah, ya kalau lamun kita katujuh bacaan, membaca selawat itu kan akhlak kita bagus. Akhlak kita nih bagus, jangannya bingin jadi soleha, jangan lakian jadi soleh. Akhlak kita bagus. Si laki nih hendak kayak bini, tapi karena kesolehan daripada bininya kada purun aku menyakitinya. Nyalakian gini pian tahu lah pada dasarnya bilanya dudukan tuh pasti nang dikuya kisah bebini banyak bujur lah kedua ini bujurakan deh. Kisahnya tuh pasti kemana pada nang anum kok aja itu lakian tuh pian bang sama aja juga. Kisahnya aja gitu ya Allah udah kedua ini juga, tapi bilanya si bini nih solehah kada purun kada kawa enggak siapa Nabi Muhammad tuh. Lalu Khadijah kayak apa baiknya kada kawa Nabi Muhammad menduakan. Nah kitanya dulu sama aja lakinya tuh solehnya kada betahapang bininya nang macam-macam dan lain sebagainya. Jadi intinya napa yuk nang laki membaguskan kelakuan, nang bini membaguskan kelakuan, ngalih dia membaguskan kelakuan, banyaki baca selawat membaguskan kelakuan. Nah itu
Jadi biar kayak apa aja laki itu kada mau menyakiti hati bini, kada purun aja. Karenanya solehahnya luar biasa, menolongi aku luar biasa. Rasanya aku tuh kada kawan tadi bang menyakiti kebagusan akhlak sebinian ini nah. Kada sesedikitan orang nang binian mati berkeramat lantaran bakti lon laki. Kalau nang parak di muka di muharat saya pak ini mas murah kah? Kisah sedin tuh lantaran berbakti jalan laki. Nyebinian ini paling nyaman sudah masuk surga, paling nyaman juga masuk neraka. Amba masuk surga gawi nang wajib-wajibnya berbakti lon laki, tolongi laki ya Allah. Insya Allah tuh membahagiakan dia laki. Itu lantaran sorong juga pang kada bebacaan, kada mau nenangan, lalu pikiran di mau sangka jahat. Lalu laki ini kan betah juga bacaannya kawat tukar tambah ini jangan lantaran ini juga kelakuan jadi perbaiki kelakuan dengan bacaan apa nak selawat baca berubah insyaallah atau kelakuan. Itu nang ke-10 ziyadatut taqarrub ila Allah, perbanyak mendekatkan diri kepada Allah. Ini yang paling penting poinnya. Ya tadi berdoa dan bacaan. Itu di antara nang 10 macam tadi nang di bawah ini paling penting beparak-parak lawan Tuhan. Nang sembahyang bakasnya tapi benar bujurakan. Nang bakasnya sembahyang asa-asalan bujurakan supaya hidup nyaman bahagia. Orang nang parak lawan Allah hidupnya pasti bahagia, pasti sudah nang parak lawan Allah Ta'ala. Ya nang berkaitan kisah sabar tadi sekali lagi adalah orang nang terdapat musibah lalu mengeluh hamuk-hamuk kada sabar itu siksaan loh ninya. Orang nang dapat musibah tapi inya sabar menerima itu kifarat dosa loh ninya. Orang kena musibah tapi inya bahagia senang itu mengangkat derajat loh ninya. Itu buhan wali. Makanya orang nang dekat dengan Allah bahagia terus hidupnya. Abah guru sekumpul 2 kali seminggu cuci darah, tertawa aja sampai dokter jantung bepender, kawannya pian tertawa lah. Padahal abah guru ini diponis tuh jakanya kematian tuh di hadapan mata sudah. Ujar dokter ulun ini jantung nih bawa operasi. Sejak 2 tahun dulu kena kau lagi tertawa sedih. Nang kayak kematian tuh ada di hadapan ulun. Abah guru lebih parah daripada itu masih kau aja tawa. Orang dekat lawan Allah Ta'ala kada pernah sakit hati, bahagia terus hidupnya. Jadi lamun pian hendak hidup bahagia nyaman gawi nang 10 ini. Mudah-mudahan kita kawa mengamalkan berataan. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul di sini Allah Ta'ala kumpulkan kita di dalam surga. Ulu minta ampun, minta maaf, minta hal, minta ridha. Mudah-mudahan ada manfaatnya dunia akhirat. Ala hadiniyatul amr wa ala kulli man salafus salih wa ila hadratina al-Fatihah. Ada tahlil ya guru? أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله